mauliate ma. Molo on amang ate, ndang pola baenonku secara formal hian. Nangkin tangkas do hita martaro. Di naung godang tajalo jambaran suhut sian amangborunta. Tor ro do hami mandapothon hamu, pintor marombo hita, haha parhundul nami hape anggi doli nami na pitu bulu do. Jadi ndang pola marpadan hita amang uda. Molo didok na tua-tua pe hot pe jabu i tong do margulang-gulang, sadia pe mangalap boru-boru bere i tong do i boru ni tulang. Alai ianggo on. Mulai adong hita Batak Raja Sunat Malela. Nga sisada boru be hita. Ai tong do borunta. Amang uda, di hamu haha parhundul. Godang do hujalo hami sinamot ni borunta i. Sian hamoraon ni pamoruonta simaremare. Amang uda na burju, tung songon on pe na boi tarjalo hami, tarpatupa hami, pasahaton nami tu hamu. Haha parhundul nami anggi doli nami, anggi doli nami. Las ma roha ni da bapa uda. Tangiangta i ma tu ianakhonta asa tongtong hita diramoti Tuhan. Las ma rohamuna, on pe hupasahat ma tu amang uda, inang uda nami. Las ma rohamu. Gabe ma jala horas di hamuna. Nangkin didok hamu do haha partubu di apala ulaon on. Sabotulna na saboru do hita. Dos do hatangku nangkin, hita do hita. Jadi ndang pola marsisean be hita dison. Dison dibagi hamu jambar suhut juhut nangkin tu hami. Mauliate godang ma hupasahat roha nami di hamuna. Dison dipolek hamu muse songon tuhor ni borunta, ala godang do dijalo hamuna haha nami. Ndang dohononku anggingku, ndang berani au mandokkon i. Gabe amang uda. Nah, jadi na rap manjalo ma hita, anggiat ma keluarga ni borunta on tutu, bereta on, lamu tu dengganna tu joloanna, nang songon i dalan ni nasida pe annon, laho mangalului angka ngolu sian pomparan i pe. Horas ma di hita saluhutna. Boti ma. Dokkon sangkababa hata tu borunta on bapa uda. Oi. I do. Jadi molo hata tu berena, angka ina ma asa lebih tangkas. I do. Iya. Parjolo jo hupasahat hatangkon tu edangku. Eda, mauliate di Tuhanta, karejo ma berengkon situa on di Pulau Batam on. Ditogihon omakna, ditogihon ibana ma eda omakna tuson. Mauliate di Tuhan eda, boi tapataru nangkiningan berengkon dohot borungkon tu joro ni Tuhan i, pe on. Idohononku sai sehat-sehat ma ho eda da. Ibebere nami si Saida, songon i nang borungkon dohot berengkon. Berengku jadi helangku ya, ala Sunat Malela. Jadi ho pe bere tua ya. Disempatkan tulang ya. Sesuai dengan teleponmu sama nantulang. Ayo kita berangkat. Ya, berangkat amang ya. Sesuai dengan kesepakatan kakak-kakakmu di sana. Sebenarnya kakak-kakak sama laemu tidak ngasih nantulang ke sini karena kondisi nantulang seperti ini. Tapi puji Tuhan, ya, Amang, ya. Sehat sampai hari ini bisa kita menghadiri pesta perhadiran ni bere kami di sini. Ya, sepanjang umur ma, sehat-sehat ya, nang di boruku. Songon na didokkonmu, kita ketemu-ketemu ya. Apa ya dibilangnya? Inang uda. Nangkin hudokkon hami, nung dipasahat hami dengke simudurudur, Inang. Mulai sadari on, bapak tuam do hami. Ya, itu pribadi. Bapak tuam do hami. Alana bapakmu, hami do siangkangan sian simatuamu. Ingat ma da, nang boru mangucok ho, na hudok nangkiningan, rubahlah Inang, ndang udam be hami, bapak tuam do hami. Oke? Sai sehat-sehat ma Inang ya. Annon pe pinaganjang muse. Ya, jadi nunga dipasahat nangkiningan. Ninna rohangku sebenarna. Molo adat nami hami di Bangka, berengku dohot helangku do pasahathononku nangkiningan. Alai naung dos ma i dipangkataion nangkiningan, nang pe nangkiningan maruda ia, Amang Ucung, ia. Tu Marpaung maruda do. Nah, bapatua pasahathon naung dos ma i. Ia boru ia, songon i nang bere kami. Mauliate ma di Tuhanta, di hamu amang, amang ningon muse ate. Nga dipasahat hamu tu hami, mauliate ma. Sai Tuhanta ma mangaramoti hita, tu joloan ni ari sehat-sehat ma hita, pairing-iring angka pinomparta. Songon i ma dohononku, mauliate ma. Mauliate ma di hamu amanguda nami, inanguda nami. Ingot tonana i boru. Nang pe na 70, boi do tong bapatua mate. Alai sahali-sahali molo jabuna, molo luar unang da. Apalagi jolo ni bapauda ate. I do parpadada ni titi marangkup i. Pande nami, gabe, gabe. Bulung na marnatampuk, bulung ni simarlasuna. Bulung na rangging marsiranggongan, bulung i demban. Baen damang gondang titi marangkup, ai nunga tung denggan hami. Gabe, gabe. Santabi ma amang, amang raja bolon, santabi ma inang, inang soripada, santabi di hamuda, o tando sahuta, na ro tu pesta burju ni anak nami on, udude nami dohot parboruon, mandapothon hamuna tulang ni bambu, na laho pasahat tingki marangkup on, na ro tu jolo muna, na liat na lolo. Bulung na martampuk, bulung ni simarlasuna, dijalo ma titi marangkup, didok ma hata pasupasu. Denggan di hau dua, baen panjomuran di rere, sai ompung boru ni tulang, boru ni sope di alam bere, sai ompung boru ni tulang. Santabi ma amang, amang raja bolon, santabi ma inang, inang soripada, santabi di hamu, na liat na lolo, sai horas hita be.